Hello guys, mayong hapon sa inyong tanan guys. Pero tiging nag-uuma guys oh. Ulan giniron guys ba? Kusog kining ulana ni guys. Pero tiging nag-uma oh. Lawang bukid oh, di na makita guys. Na puro nagabon guys. Ulan gining kusog kining ulana ni guys. Oh, lawang palibot oh. Tiging nag-uma. Hindi na po tagantog makilala ni guys. Kay ulan gining pormaha ba oh. Kuan ba yang taron guys? Tabo pero sa makilala guys, sa badoron guys ba. Kita kaadto ni guys, kasi man kusog gining ulanan ni. Oh, kasi nag-uma oh. Kasi nag-uma guys. Hindi kita matog makilala ni. Ulan gining pormaha ni. Kay pati nag-uma oh. Ang bukid oh. Puno na o gabon o. Ang palibot o. Ting nag-uma guys. Hindi kita matog makilala ni guys. Kay ulan man. Ulan gining pormahan ni kayo. Dagom kayo. Sabado bang taron guys. Hindi kita katog makilala ni guys. Kay ulan gining pormahan o. Now dagom na kayo yung palibot. Hindi ka magtuan eh. Siguradong ulan gini magto ta ba? Kilala. Tinag-uma oh. Siguradong bundak ni rang tao di guys. Ning ulana ni guys. Siguradong lang kita magtog makilala ni. Matutag makilala uwan din ni ba? Siguro bulan na ni makilala guys ba? Hindi kita mulayon sa kanto ni guys. Ayang ba? Paano ba yung tarong? Tabo, tarong makilala guys. Saon man ga. Lag-umang kayo guys oh. Yung lag-uma. Hindi kita matog makilala ni. Kaya siguradong ulan gini. Yung lag-uma oh. Murag kabundak ko na gining ulana guys ba. Ulan lagi guys. Puting ulan guys oh. Ulan guys, puting ulan guys. Ugay kining undang ning ulan na guys, bakay nag-um kayo guys oh. Nag-uma. Ulan na gyud. Ulan na gyud.